when revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents. God bless you, Abraham Shiani, it's my name. Abantu basoloko bebuza ukuthi uTata Shiani uphi umprofeti kanye. Let me tell you, I am in Cape Town. Every Sunday, I'm in Cape Town at the hall called New Way Wall, exactly 10 o'clock. Kulapho insebenzo zikaMprofeti zikhona. Kanti-ke our offices our number 685 from Kabeni Road, Upper Ekayelicha, just opposite Ibonjo Garage, kanye nesikolo abathi Iluhlaza High School. Just in front of isikolo esi Iluhlaza High School, uzabe soyibona indlu epeyintwe black, inebhodi enkulu ibhalile phana Apostle AZ Shiani. That's where my office is. And that office is open every day. Ifuna uye mntasekhaya mawufuna ama one-on-one, ufuna ukuchazwa, ufuna uxelelwa indaba zakho, ufuna ukufumana immaterial kamprofeti, come to my offices. My office remains open every day. You must register if you want to hear more of our prizes. Kuti zihamba kanjani na. Come into our offices and I believe you will be blessed in Jesus' name. Amen. Kuzindaba esimnandi into yokubana ichawe lamachawe is coming to an area near you ngentsebenzo ezinamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Wena ukhale kakhulu, wena abakulwayo, wena abasemveni kwakho othi wanele zintshaba ezisemveni kwakho, wanele ngamagqwirha nabathakathi abakulwayo, then diphethe ikhombo ezinamandla zempindezelo ezintshwabeni zakho. On the 26th of June, bantu base Rustenburg, you've been crying and saying ufika nini chawe lamachawe udala sikulindile. Well, on the 26th of June, I'm coming to Rustenburg nekombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Nalapho zabe ndikusebenza khona ndikuchaza strictly ama one-on-one. Uzohlala nami phansi ndixelele indaba zakho, ndixelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, ndibese ndikunika nekombo enamandla uhambe uyoyisebenzisa. Ndizabe ndilapha etown eBen Marisi Hall exactly from 10 in the morning until later. Lungisa imbewu yakho ka 1,000 rands uzodibana nomprofeti ndikusebenze ndikukhulule. Alala Rustenburg, alala safika. Bantu baseJohannesburg kudala nisibuza umbuzo into yobana ichawe lamachawe liza nini eJohannesburg phakathi eGoli. Well, on the 27th of June, I'm coming to Johannesburg. Bantu baseJohannesburg ndiniphethele lentsebenzo enamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Nalapho zabe ndiphethele khona lekhombo enamandla, sawuhlala nani phansi ndikuchaze, ndikuxelele into yokubana kwenzeka ntoni empilweni yakho. Uhlale phansi nomprofeti akunikeze nekombo. Book your session, uphatha imbewu ka 1,000 rands and come and join us. Sizawube silapha eBoys Inn Hotel. Boys Inn Hotel kulapho sabe sikhona from 10 in the morning until later. Bantu baseGoli ifikile ichawe lamachawe. Amen. Bantu base KZN, bantu base KZN lifikile ichawe lamachawe eKZN. Bantu base Pietermaritzburg, I'm coming to Pietermaritzburg nalentsebenzo enamandla, impindezelo ezintshwabeni zakho. Sabe ndikunika oil kagadla abathakathi enenalithi phakathi, nalapho sabe sibetha khona intshaba zakho mntasekhaya. On the 29th of June, I will be in KZN for number 285 Back Street, Pietermaritzburg. I will be there from 10 in the morning until late with our Baba Umakecha. There's a manage by for number 285 at Back Street. Ulapho ngizabe ngikhona, phatha imbewu yakho ka 1,000 rands uze uzodibana nama ndizoprofeta ndixelele indaba zakho and uzawufumana nale kombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. On the 29th of June, I will be coming to Pietermaritzburg. Call me and book your appointment. Masibonane khona lafika ichawe eKZN.
bantu baseDurban, bantu baphakathi eGagasini eDurban. Kudala nisibuza umbuzo into yokubana ichawe lamachawe umprofeti esimthanda kakhulu ufika nini na eDurban, ufika nini na apha phakathi eGagasini. Then on the 1st of July I'm coming to Durban at the YMCA hall. That's where I will be exactly from 10 in the morning until later. Ndiniphathele nani le ntsebenzo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho, nalapho zabe ndihlale nawe phansi khona ngikuprofeta, ngikuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho. Ndinganeli ukwenza njalo, ndibese ndikunikeza ikombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Masidibane e-YMCA hall apha eDurban on the 1st of July. Alaka Durban langena ichawe lamachawe. I'm hearing a name like Zanele Sukwanda. Nangu uthatha uZanele, shaya izandla kakhulu. Zanele Sukwanda. Ndim tata. Sukwana. Tata. Nguwe lo? Come here. Mingaphi iminyaka yakho mntana? Ndina 22. Na 22. Tata. Zanele. Igama lami elo tata. Igama lakho wena? Tata. When my eyes begin to open, I begin to see a dark cloud. Ngibona ilifa elimnyama phezu kwenhloko yakho. And it's not just any spirit, but it's a suicide spirit, moya wokuzibulala. Bona moya wokuthini? And lento ngiyazi wayemncinci kangaka, ngibona ufelwa, ngibona ubhujela. When my eyes begin to open, I begin to see a child. Ngibona kuthetha izinto ezindlebeni zakhe zithi lo mntana makazibulale. Nyani tata. Andiva? Nyani. Kwenzekani? Ndiye ndabanjwa ngolwesibini emsebenzini. Uye wabanjwa ngolwesibini emsebenzini. Tata. Ngiyazibuza umbuzo as a prophet ukuthi kwenzakalani. Because ngikubona ngomso usima phambi kwabaphathi uzoxoxa. Nyani tata. Lento niyenze as a group. Niyenze nabanye ophangela nabo, your colleagues. Yaphuma nami But yaphuma nawe wedwa. Ngoku kuthiwa wena funeka ugxothwe. Ngomso ndikubona uvela. You have a hearing tomorrow. Njalo tata. Njalo. Benidibene ninonke nabanye. Bayenza nabanye lento beniyenza. But lento yaphuma nawe wedwa. Njalo tata. Yo. And when ume apha ngoku it's like ufuneka ugxothiwe. Tata. And unalo moya walenhloko olokukubamba. Moya wenhloko engumangaliso elokukubamba ngamaxesha onke. Asemthambeni. It's a spirit of stress. And lo moya mntana mawulwi nawe, ulwa nabazali bakho. Angiyazi ba ngiyanoba kuba wenze ama-dreads, ngiva kunuka insango. Ndiphangela khona tata. Uphangela phi? Entsangweni. Uphangela kwindawo yensango. Ashaya izandla zakho kakhulu. No, I'm not talking to you, son. I'm talking to her. I'm not talking to you. Ngithetha naye ngoba ngimbona ekwindawo yensango. Tata. That's why ngithi nginokuselwa insango. Lento igqityiwe mntanami. Into yokubana wena uzawusokola, akuliwa nawe, kuliwa nabazali bakho. Uyayazi indawo yasenqamakho? Tata. Uyazi kanjani? Zilali zami. Zilali zakho ezo uvele enqamakho wena. Can I prophesy? Can I prophesy? Can I enter?
Can I Google? Somebody say prophesy. Lento igqitywe ngamagqwirha senqamakho. And sebeyazi nale date yokuba ngomso uzawuvela. And then wena ngomso emveni kuba uxoxile uzawugxothwa. Igqityiwe. Cela ungincede tata. And I will tell you as a prophet, abakugxothi ngoba bebekuleka. Wena notshomi bakho niye namosha. Injalo tata. Ndithi mna njengomprofeti wena notshomi bakho niye namosha. Injalo tata. Yongena nje uyithetha apha phambi kwabantu. Uyithetha ecaleni ku-1-on-1 kodwa ndiyayiboniswa nimoshile. Ngoku apho ibembi khona ngenxa yoba wena ukholwa yaphuma nawe. Injalo. Injalo. And njengoba nje unalento lapha le it's a stress nalenhloko engapheliyo because I'm seeing someone in your family owavele wathatha umphefumulo wakhe wadecide ukuzibulala. Ngoku bathi lento iza kwenziwa nguwe kufuneka wena uzibulele emveni kwalento because a spirit of stress and depression in such a way that enqamakho ingcwaba lakho seligrunjiwe. But if I be a prophet of God, if I be an oracle of God, I decree, I declare, I prophesy, you shall live, you shall not die. I say you shall live, you shall not die. Can I prophesy? Can I prophesy? Injaba zakho zawuphelelwa ngamandla. Bangithi injaba zakho zawuphelelwa ngamandla. Injaba zakho zawuxabana zodwa. Injaba zakho zizakulwa zodwa. Injaba zakho zawubulalana zodwa. Somebody shout fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hlala phasi. Abisakhala mntanami. Lento bagqibe ngayo. Uthiwa ndixelele as long as uphansi kwale ntambiso. Yechawe lamachawe. God has forgiven you. Yes, wonile. Yes, wenze impazamo. But as long as uphansi kwale ntambiso, asikho isikhali esilolelwe wena esiyophumelela. You shall live, you shall not die. You shall raise up the standard. You shall mount up with wings like eagles. And thetha naye yedwa nthetha nawe. Awuyiyo lento abantu bathu yiyo. Awuyiyo lento injaba zithu yiyo. Awuyiyo lento abathakathi bathu yiyo. Uyilento uThixo athi uyiyo. Can I prophesy? Can I prophesy? Uzawudlula apha injaba zithenge kudlule khona. Uzawudlula apha abathakathi bathenge kudlule khona. You shall achieve what your parents never achieve. You shall reach where your family has never reached. Can somebody shout yes, yes, yes? Tell us. Kakhulu apho lichawe lamachawe umprofeti wakho ndinekhombo ezinamandla abantu abathi andinantlahla abantu abathi into zam ziyachotha abantu abathi into zam andiphumeleli I feel ukuthi ndinesichefe andithandeki ebantwini abantu basike bangandifuni abantu basike bangandicacelwa ndinomgqwaliso ndinesimnyama ndikuphathele isepa nento zokuthambisa zentlahla sikaprofeti ndikuphethele isepa yobulongwe neyenza amaholo ezimpilweni zabantu abantu basebenzise isepa zobulongwe sikaprofeti ichawe lamachawe isepa zenhlahla ndikunikeze neoil yenhlahla ndikunikeze netyiwa into yokufutha wena umuntu ongenanhlahla wena umuntu onesimnyama wena umuntu othi into zam ziyachotha order now ndifonele ngoku ngoba ndiyaposa everywhere apha eMzantsi Afrika useJohannesburg useDurban usePhi noba uphi na kwelo Mzantsi Afrika into zam zithatha only 3 days zifike kuwe order insebenzo zikaMprofeti sususa amashwa order insebenzo
sikamprofeti sisuse lo mgqwaliso, uzawucaceleka, uzawuthandeka, uzawuthandwa nangabantu. Order now apha. The numbers will appear on the screen. Ubesele uyafona, cela ungifonele ngoku izithumele izinto zakho kwanamhlanje. God bless you. Bye bye. Kunabantu abaninji abahlutshwa kakhulu yinto yesilwane, abantu abangalaliyo ebusuku. Lento iyakuhlukumeza. It's been years uhlukunyezwa yinto yesilwane, isilwane esihamba nawe, isilwane esilala nawe. Lento iyazijika ifane nomuntu oyindoda ngelinye ixesha, ifane nomuntu omaziyo ngelinye ixesha, ifane nomuntu ongamaziyo. Uzihambile indawo ufuna ukuncedakala but awancedakala. Well, I've got good news for you. I've got ikhombo yokukunceda ukukulahlisa izilwane. Baninji bafikile benengxaki for years yesilwane, benengxaki for years yokuhlukunyezwa nokulalwa sisilwane. Well, ndinekhombo ngoku yebhubesi enamandla esesincede kakhulu abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika ukukulahlisa isilwane. Ngicela undifonele ngoku ndithethayo ndikulungiselele noba uphina kweli lo Mzantsi Afrika. Ikhombo zam zithatha only 3 days zifike kuwe. Order le khombo ngoku, inkhombo yesilwane sibiza ngoba yibhubesi, izokwazi into yobana ifike kuwe nawe utsho uphumle kule ngxaki yesilwane. God bless you. Usafona njalo. I'm waiting for your call. Abantu abasoloko belekwa zintshaba, abantu abasoloko besithi khona abantu abasemveni kwamtshawe ndifuna undincede ngento zokundiqinisa. Wale ndaba ezimnandi i-bracelets zikamprofeti, abantu banxiba i-bracelet zikamprofeti, nalapho ndiqinisa khona, nalapho ndithi xa ubabulisa babambe isandla ngesi sandla sine-bracelet zikamprofeti. Ndifuna uqinisa wena so that iintshaba zakho zingabi nawo amandla wakho. Kanti ke lo khombo it's available. Call me now ndikwazi ukuthumelela i-bracelet zikamprofeti ngoku. Kuba bonke abantu abanengxaki nezimali, usebenza kanzima but imali yakho awuyiboni, usebenza kanzima kodwa imali yakho iphuma phakathi kwezandla, unamatyala, uze ubolile, awunanto okwazi ukuyikhomba. Ndinendaba ezimnandi zokubana ndinekhombo estrong, khombo enamandla neseyinceda abantu abaninji kwelo Mzantsi Afrika. Ndibiza into yokubana yimvula yemali, ndibiza into yokubana kuqhobhoza ezimalini. Order that khombo, ngicela undifowunele ngoku ndikuthumelele ngoba baninji sibancedile benengxaki namatyala, benengxaki nemali engahlaliyo, benengxaki nemali evele iphume phakathi kwezandla. Sibancedile, bakhululekile. Ngicela unceda wena, ndifowunele ngoku and order this khombo. Ebizwa into yobana kuqhobhoza ezimalini, nawe utsho uqhobhoze uyibone imali yakho isebenzele kanzima litshawe lamatshawe. God bless you. Usafona. I'm waiting for your call. God bless you. Amen. Kuzindaba ezimnandi into yokubana itshawe lamatshawe on the month of July is coming to PE. Bantu baseGqeberha, I'm coming to PE apha phakathi kwaZakhele on the 2nd and on the 3rd of July. I'm coming for 2 days at PE. I'm coming for 2 days at eGqeberha phakathi. Mamela phulaphuli, ndizabe ndisendaweni ezimbini from 8 in the morning until 12 o'clock kwaZakhele eDagu Hall, from 8 until 12 in the morning. Both days on the 2nd of July as well as on the 3rd of July. Kanti exactly on the same days, 2nd and the 3rd of July, Bantu base Tinagga, I will also be coming to you from 2 in the afternoon until 5. Bantu base Tinagga, ndiza apho town hall, ndize town hall. Bantu base Tinagga, nina eyenu ikala ngo-2 iyophela ngo-3, both on the 2nd and then on the 3rd of July. Bantu base Tinagga, ndiniphathelele insebenzo enamandla, insebenzo yempindezelo ezintshhabeni zakho. Sonke silungiseleleni ungaphazami ngo-8 in the morning until 12 ndiphakathi eDagu Hall kwaZakhele, and then late emalanga ngo-2 until 5 o'clock ndiseTinagga eTown Hall. Both days, 2nd and the 3rd of July. Alala PE, alala langena itshawe lamatshawe ePE eGqeberha. Amen. Bantu base Cape Town, alala Kapa Lodumo, alala ndimowenu ke nina. Itshawe lamatshawe will be in Cape Town exactly on the 4th of July, exactly in the morning from 10 until later. Ndise Cape Town eKhayelitsha kwiholo elibizwa ukuba yi-Blue Hall.
nani apha eSightseer exactly eTaxirenga wena khwela nje uze ngqo eTaxirenga apha eSightseer ubuze nje nasemntaneni iholo ekuthiwa yiBlue Hall nali apha ecaleni kweTaxirenga kulapho ndizabe ndikhona nendisebenzo it's one on one nechawe lamachawe ndixelele indaba zakho ndixelele uba kwenzeka ntoni empilweni yakho ndibe sele ndikusebenza ndikunika le khombo yempindezelo ezintshwabeni zakho bantu base-Cape Town you can't afford to meet this time with ichawe lamachawe ndihleli nawe ndikuxelela indaba zakho on the 4th of July eBlue Hall eSightsea eTaxirenga from 10 in the morning until late phathi imbewu yakho ka-1,000 rands uzodibana nechawe lamachawe likuncede kwinto zakho alala Kapa lodumo amen bantu base-Queenstown abantu base-Lady Friend nesiphaluka everywhere I'm coming to Queenstown on the 8th of July ngomhla wesibhozo apha kule nyanga kaJuly I'm coming to Queenstown at the Queen's Casino that's where I will be exactly from 10 in the morning until later ndizabe ndibona abantu for strictly ama one-on-one uzohlala phansi nama ndixelele indaba zakho uzohlala nam phansi ichawe lamachawe I prophesy on you and on top of that ndikunika ikhombo ndiphethe nekhombo enamandla yempindezelo ezintshwabeni zakho exactly on the 8th of July at Queen's Casino apha eQueenstown sondelani nonke bantu basekomane uzohlangana nechawe lamachawe imbewu yakho ka-1,000 rands uphatha yona ngoba uzawuprofethwa kuyo unikezwe nekhombo kwalapha kuyo ndangena eQueenstown masidibaneni khona niseza God bless you amen Ntombekhaya Balintulo Ntombekhaya Ntombekaya tata. Ntombekhaya Balintulo is that you Tata. shaya izandla kakhulu T 130 Kunjalo tata. inumber kabani leyo Inumber yendlu yami tata. inumber yendlu yakho leyo inumber yendlu yakho leyo inumber yendlu yakho leyo DTT 130 ESightsea tata. Sightsee who is Luvo Unyanam tata. Luvo Unyanam tata. unyanakho uLuvo Tata. I see a spirit of death Tata. kwenzekani kuLuvo Andikaboni into tata. I see a spirit of death ngibona imela ngibona isibhamu ngibona umoya wengozi it's like lamagqwetha amfuna efile lo mntana Tata benabantwana ababini uLuvo noAnesa uAnesa wasityisa iposini ngo-2021 and now 21 years esenza i-4th year eBuffalo City. umntanakho uye wasityisa ipoison eseBuffalo City wasityisa ipoison Tata. and wena zange uxole emveni uba kwafa umntana wakho Injalo tata. zange uphinde ube right Injalo tata. ngoba lento yenziwa ngamabomu Tata. Thandi Umntaka sister wami owaswelekayo tata. Thandi that's why I'm telling you into yokubana I see a spirit of death I see a dark cloud phezu kwefamily yakho Tata. umoya wokufa ulandela le family that's why nawe ungalast emisebenzini ngoba nawe ndikubona ungena emsebenzini but ndikubona usilwa nabaphathi Kunjalo tata. Kunjalo. uyayona nto ndiyithethayo Tata. kwenzekani kanti lento soloko usima phambi kwabaphathi usoloko uxoxiswa usoloko ugxothwa and ngoku unesingqala esiserious ngalento yenzakalayo kulo mntanakho ngoba kwathetha into ezindlebeni kwathiwa makathathe into ayitye bamdlisa ipoison Tata. umntanakho bamdlisa ipoison ngoba kahle hle lento ayinanto kwenza nabantwana inento kwenza nawe oyena mntu oliwayo apha nguwe zange uphinde ube right wena oko umntanakho wazibulala in fact Injalo tata.
Njalo. Ikhona lento yokudliswa komuntu, ikhona lento yokuba umuntu kuthetha izinto ezindlebeni kuthiwe thatha lento uzityise yona uzibulale. That's what happened kula mntana. Kwavela into ethetha ezindlebeni and wena zange uphinde ube right. Zange uphinde ube right ngoba lo moya wathetha. Mama mamela ungalili. You still needed counseling after that. Kwakufuneka wena ufumene i-counseling because zange uphinde ube right. Amagwirha asemonti. Uyazi indawo yasemonti mama? Amagwirha asemonti ayisebenza lento. Bayisebenza into yobana la mntana makazidlise makafe. Uyandiva mama? Ndiyakuva tata. Ngibambe isandla. The power of God will come upon you. The name of Jesus Christ. Look at me, mama. Lento bayenzayo ebantwaneni bakho. Not kudala. Namhlanje ndizayithatha Tata. ndiyibuyisele emntwini wayo.